Welcome to the Fresh Manna. Dig deeper. Luke 6:46 to 49. Why una dey call me Oga God and una no dey do wetin I tell una? Anybody wey come meet me and listen to my word and come do am, I go show una wetin the person be like. E be like man wey dey build house, wey dig ground, come lay the foundation on top strong rock. When big water rush come, e no go fit shake the house because dem build am for better rock. But the person wey hear my word and e no do am, e be like man wey dey build house wey no get strong foundation. When big water come, the house go come fall scatter. Nothing wey get value dey lie for surface make person just see am anyhow. If something really important to us, we go dig for am. As believers, no be Christians by name only or people wey no truly believe. We suppose understand say nothing wey we get, wey get real worth, dey lie for open ground, dey wait for people to just pick them up. If we want am and we truly want am, as God want for us, we must ready to pursue am with intention, hunger, and consistency. We suppose ask ourselves how we go keep our desire for God burning strong. Wetin we go do with our heart when our heart begin to grow cold towards am? And how we go continue to believe say God good even when life hard? To keep our relationship with God fresh in our life no dey happen by itself. E need deliberate, intentional digging, searching, and doing wetin God tell us to do. Life with God need planning, effort, and constant attention. E easy to fall into complacency for our Christian waka, where even good spiritual practice don turn routine and something wey we just dey tick for box. Person fit say, "I dey do my quiet time, I go church, I give for mission, I show kindness," yet e no realize say the heart of true fellowship with God don dey miss. When we stop to pursue God actively, our waka with am go come become stale, boring, and heavy. But scripture remind us for 2 Corinthians 5:7 say we no dey waka by wetin we see, but by faith wey dey grounded for God word. If we drift reach the point where we no dey pursue God again, our Christian life go dry, boring, and burdensome. But as we know from 2 Corinthians 5:7 so, our waka no be by wetin we by sight, but by the word of God. For us to grow spiritually and for every area of life, we must dey dig into the word of God every day. Philippians 3:12 to 14 suppose become our motto and posture. Paul show us the attitude we suppose to carry. Never think say we don arrive. Never dey satisfied, proud, or stagnant, but always dey press forward to hold that thing wey Christ don hold for us. We suppose forget wetin dey behind, stretch forward, stretch wetin dey front, and pursue the upward call of God in Christ Jesus. Na this mindset dey protect us from spiritual complacency. No matter where we dey spiritually, we suppose always want to go deeper with God, because God dey infinite. Person fit know am deeper every time. So we must press on and refuse to remain for surface when plenty things dey inside God wey we never fit discover. To dig deeper into God, we must ready, willing, and able to search scripture well well, pray with passion, praise God continually, and practice wetin He tell us. Plenty things dey available for people wey dey bold to dig deep inside God. We no fit dey fish for shallow water and expect cat to catch anything wey dey uncommon. As Jesus tell Peter for Luke 5:4, "Carry your boat go deep water and throw your net for catch." This word remind us say some dimensions for God only dey available for people wey dey hungry enough to go deeper and obedient enough to act on God word. Psalm 18 dey stir the same cry inside us. Say make God draw us deeper, even when, like Peter, we first hesitate. But if we wan find hidden treasure, we must respond with the same surrendering faith. Nevertheless, at your word. Ezekiel 47 show say blossoming, nourishment, and life dey only for people wey dey go deeper inside God. Isaiah 32:15 to 16 show say revelation and knowledge dey come from deep encounters with God word wey dey make our life, families, ministries, businesses, and communities come become fruitful. True prosperity dey come from digging deeper into God word. So make we learn to dig, make we forget the treasure wey God don prepare for us. Make you ask yourself this reflection question: for which area of my life waka, na my waka with God, I don become comfortable or remain for shallow water instead of going deeper? Which practical steps I fit take this week to intentionally seek God through Him word, prayer, praise, and obedience? Wetin the Lord dey ask me to trust am for and with, and respond with "Nevertheless, at your word"? Prayer: Lord of hosts, help me obey you, seek you intentionally, and dig deeper wherever you want me make I dig. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.